Halo guys, kembali lagi dengan saya Blaze Bacar. Jadi kita akan mereview mapku yang sudah update ya guys. Oke, kita mainkan. Sebentar. Nah ini guys. Maaf ya, agak batuk sama pilek. Oke. Oh ya guys, ada dua level baru yang aku ubah. Jadi ini masih sama level 3. Ini masih sama kan? Nah, ini level 5 ini yang agak beda. Dulu kan trampolin seperti gambar yang ada di samping. Nah, ini juga level ini juga diubah level 5 nih guys. Level 6 ini diubah ya guys. Dulu kan seperti gambar di samping, sekarang kayak gini. Oke, jatuh. Lama ya guys, jadi sabar. Oke, seperti gini ini. Ya udah cuma dua itu yang diubah. Nah, ini masih sama. Ini juga masih sama guys. Hampir aja kita jatuh. Nah, ini adalah level barunya. Seperti ini guys, ya cukup mudah lah. Ini juga level baru. Oke. Nah, ini guys yang paling seru nih. Tangga ini nih. Nah, tinggal gitu doang guys. Nah, ini cuma tinggal jalan kan. Ya, ini supaya tips-tips agar mantap lah. Oke, nice. Nah, ini baru guys. Ini juga susah di sini. Oke. Sampai saya jatuh. Ini mungkin videonya cuman ya 4-3 menitan doang guys, cuman review update gini kok. Oke, level 16. Ternyata jatuh. Nah kan guys, update ini sampai level 20 kok, tapi 20 nanti belum ada apa-apa guys. Oke, kayak gini ya. Nice. Nah, ini juga ini gampang-gampang doang. Nah, ini aku cut ya guys supaya kalian nggak tahu. Nah, ini guys. Nah, itu kelewatan. Nah, aku cut dulu supaya kalian nggak tahu di pada jalur-jalurnya guys. Oke. Nah, level 19 mah udah gini doang, easy. Mungkin doang. Nah, ini level 20 ya guys. Seperti ini doang level 20, nanti update sampai level 30 guys. Nah, untuk kalian yang penasaran, ini update-nya kapan bang? Ada tanggal di atas ini guys. Nah, kemungkinan untuk video depan kita akan membahas apa aja update yang akan mendatang sampai level 30. Ini kan 20. Nah, nanti ada update baru di sini. Nah, nanti kok di 30 ada apa aja yang baru lagi, kita akan bahas kemungkinan di video depan. Oke. Terima kasih sudah menonton. Dimainkan ya mapnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel ini. Dan terima kasih yang sudah menonton sampai akhir. Goodbye semuanya.